Halo teman-teman, kembali lagi di channel saya. Kali ini kita akan upgrading laptop Lenovo B40 milik saya dengan bawaan RAM 4GB dengan grafis AMD Radeon dan bawaan chipset Intel i3 iCore 3. Oke, langsung saja teman-teman, berikut tutorialnya. Pertama sekali kita buka baterai dari laptop, kemudian kita buka tutup bagian belakang untuk penutup RAM dan mesinnya ya, dan hard disk. Kemudian kita buka untuk skrup bagian DVD RW. Caranya cukup mudah teman-teman. Kalau di laptop Lenovo skrupnya dibuka dan perlahan kita tarik DVD RW nya, gampang sekali kok bukanya, tinggal didorong di bagian skrupnya. Setelah skrupnya dicabut, tinggal didorong bagian, kemudian kita membuka hard disk. Kita buka pengikat hard disknya dengan baut dan kita tarik ke arah luar ya teman-teman. Kemudian setelah hard disknya kita buka, kita ke sebelah dulu. Bisa kita lihat teman-teman, nanti hard disk ini akan kita jadikan hard disk untuk storage atau penyimpanan. Untuk mesin, untuk penggerak hard disk utama kita gunakan SSD supaya lebih cepat. Jadi kali ini saya akan mengupgrade RAM 4GB serta SSD, dan RAM dan storage SSD awal akan saya ubah menjadi storage penyimpanan file. Untuk kali ini saya menambahkan RAM menjadi 8GB, jadi saya tambahkan RAM 4GB. RAM ini saya beli dengan merek Team Elite, RAM 4GB SODIMM DDR3L dengan megahertz 1600. Jadi teman-teman harus sesuaikan dengan laptop teman-teman, usahakan itu harus sama dengan RAM bawaan, ukuran tipenya. Jadi untuk tegangan listriknya dia stabil sehingga nanti pada saat kita pasangkan dia cocok. Untuk RAM ini sendiri kalau kita sembarangan memasang bisa jadi merusak komputer kita, merusak laptop kita. Ya, sering kejadian itu dia jadi blue screen ya teman-teman. Jadi hati-hati, harus disesuaikan dengan RAM bawaan untuk tipenya dan megahertznya, sehingga dia stabil dan tidak blue screen, sehingga tidak ada kendala pada saat nantinya laptop kita sudah dioperasikan. Kemudian kita kali ini akan lanjutkan dengan memasang SSD yang saya pasang merek SanDisk SATA 3. Jadi SSD ini kompatibel dengan port yang ada di laptop Lenovo bawaan saya ya. Jadi KD nya atau tempat untuk pemasangan hard disk untuk penggerak utama laptop kita ini kompatibel dengan SSD yang kita beli. Jadi ukurannya 9,5 ya teman-teman, standar hard disk, standar SSD. Jadi kita buka bagian KD nya untuk hard disk bawaan. Ini ukurannya punya saya ini 500GB, jadi cukup 500GB ya, jadi cukup untuk penyimpanan sekunder saya. Jadi untuk penyimpanan file ya cukup. Nanti saya akan
format setelah semuanya sudah terpasang. Jadi kali ini saya memasangnya semua dulu, nanti saya install ulang teman-teman. Ini pemasangannya install ulang, jadi saya tidak menggunakan operasi bawaan saya tidak cloning ya teman-teman. Saya tidak menggunakannya lagi karena saya akan menginstal Windows yang baru. Oke, kita pasang SSD ke KD bawaan laptop. Langsung kita pasang skrupnya. Jadi ini kita pasang di 4 bagian sehingga nanti dia akan memperkuat SSD kita di dalam laptop. Jadi dia akan memperkuat posisi SSD kita. Ini kita skrup bagian kanan dulu, kemudian nanti kita skrup bagian kiri, jadi ada 2 ya masing-masing. Perlu teman-teman ketahui SSD ini lebih ringan ya, lebih ringan, tetapi kecepatannya lebih bagus daripada hard disk biasa ya. Jadi SSD ini bisa dibilang memori generasi terbaru ya, dengan kecepatannya lebih tinggi daripada hard disk yang lama. Oke, setelah kita pasangkan, kita langsung dorong ke bagian port pemasangan hard disk kita yang di awal. Jadi dia setelah terpasang sempurna, langsung kita pasang skrupnya lagi dengan erat. Oke, kita pasang dengan baik dan kita tutup bagian SSD kita supaya nanti pada saat laptop ditutup dia posisinya tidak goyang. Oke, sekarang kita pasang KD pengganti DVD RW yang telah kita cabut, dan di KD ini atau tempat pengganti DVD RW ini kita ganti menjadi tempat untuk hard disk untuk penyimpanan. Jadi ukurannya bisa dilihat teman-teman ya, sama ya, jadi harus disesuaikan dengan laptop bawaan kita sehingga nanti pada saat dipasang dia cocok ya. Kita buka dan kita lihat isinya, ada penutup untuk KD ini, kemudian ada skrup untuk sebagai pengikat untuk hard disk storage untuk penyimpanan ya. Langsung kita pasang, diposisikan dengan bagus, kita arahkan ke port bagian atas ya teman-teman, jangan salah pasang ya. Kita pasang, kemudian kita paskan, didorong sampai dia masuk ke port untuk KD. Harus dipasang dengan baik supaya nanti waktu kita masukkan ke dalam laptop kita dia langsung terbaca ya teman-teman, langsung terbaca oleh sistem operasi sistem dari laptop kita yang akan kita install nanti ya. Setelah terpasang dengan baik, langsung kita pasang skrupnya ya teman-teman supaya dia mengikat dan tidak goyang, sehingga tidak menjadi kendala pada saat laptop nanti kita sudah operasikan. Untuk SSD ini dia sudah ada bawaan untuk skrupnya ya, jadi kita pasang langsung, kita sesuaikan. Ya, pertama kita pasang bagian bawah dua-duanya. Jadi ini untuk memperkuat posisi hard disk storage kita. Jadi DVD RW nya kita cabut teman-teman ya, nanti kita jadikan DVD RW eksternal. Nanti akan kita
pasang di bagian akhir video. Kita pasang penutup KD nya. Setelah kuat terpasang, kita coba masukkan ke dalam laptop. Kita rapikan dulu ya. Oke, setelah rapi kita masukkan ke laptop kita. Sama ya teman-teman, ukurannya langsung dimasukkan saja. Kemudian untuk pengikat perekat ke dalam laptop, kita harus cabut yang dari DVD RW yang lama ya. Jadi ini akan kita pasangkan ke KD kita yang baru untuk nantinya sebagai pengikat ke laptop kita. Kita cabut dulu dari DVD RW bawaan. Sama ya teman-teman, biasanya dia sama karena dia ada di setting untuk kompatibel ke laptop. Langsung kita pasang skrupnya sampai ketat. Kita pasang dua-duanya ya. Oke, kita lanjutkan pemasangan skrup kedua. Ya, sampai ketat supaya jangan gampang lepas, harus ketat teman-teman, supaya nanti ketika terpasang ke laptop kita masukkan ke dalam laptop kita. Kita masukkan perlahan sampai nantinya dia mengikat ke port bawaan laptop. Jadi langsung kita pasang skrupnya ya. Oke, sampai ketat. Oke, kita pasang semuanya. Ya, sudah terpasang dengan baik ya teman-teman. Jadi ini nanti akan kita jadikan sebagai DVD RW eksternal. Di belakang video akan kita buat. Oke, semuanya sudah terpasang, SSD sudah terpasang, RAM sudah terpasang. Kita bersihkan sedikit. Hati-hati membersihkannya karena laptop saya agak berabu ya, jadi saya bersihkan sedikit supaya supaya baik lah. Oke, kita pasang baut, kita pasang skrup-skrupnya supaya terpasang dengan baik. Kita rapikan ya. Setelah itu kita tutup bagian penutup mesinnya. Oke, kita ketatkan supaya tidak gampang lepas ya teman-teman. Ya, setelah terpasang dengan baik, kita pastikan semua sudah terpasang dengan rapi dan tidak ada kendala. Oke, kita pasangkan baterai laptop dan kita kunci. Oke, lanjut ke instalasi. Sebelumnya saya sudah backup data saya ya, jadi ini saya mau install ulang. Jadi untuk Lenovo B40 sendiri, dia punya tombol rahasia di sebelah kanan di dekat port USB. Ada sebuah lubang kecil untuk tombol reset ya, untuk masuk ke BIOS. Jadi saya tekan, kemudian belum muncul ya teman-teman, saya coba lagi ya.
Ya oke, sudah muncul. Kita bisa lihat ya, startup ke BIOS-nya dia jadi lebih cepat setelah kita install SSD. Oke, kita akan install ya teman-teman. Kali ini saya mau install pakai itu ya, pakai flashdisk. Bagi teman-teman yang mau instalasi Windows pakai flashdisk, jadi kita harus siapkan flashdisk kosong ya, untuk kita burning atau istilahnya dijadikan jadi file ISO ya. Jadi file ISO itu bisa kita burning dengan aplikasi, misalnya yang saya pakai yaitu aplikasi Rufus. Nanti kita burning ke flashdisk minimal ya, flashdisk 8GB lah, karena ukuran instalasi Windows 10 itu sekitar 5-6 GB ya, 4-5 mungkin. Oke, kita sudah masuk ke BIOS, kita loading dengan flashdisk yang sudah kita jadikan seperti CD ya, CD untuk instalasi. Cuman sekarang kita gunakan flashdisk setelah kita burning jadi file ISO, jadi dia langsung loading ke BIOS, langsung kita lanjutkan instalasi. Bisa dilihat ya teman-teman perubahannya setelah kita pasang SSD. Biasanya dia akan lebih cepat untuk prosesornya bergerak, karena transmisi data yang sudah kita transmisi data di SSD dia lebih cepat, bisa sampai 4-5 kali dari harddisk biasa ya. Bisa kita lihat instalasinya ya teman-teman. Jadi saya install Windows 10 apabila teman-teman, jadi saya tidak punya serial number ya, langsung saya skip, I don't have serial number, langsung untuk partisinya suka-suka kita ya, sesuai dengan kemauan kita. Kalau saya belakangan saya buat partisinya, saya langsung next saja ya teman-teman. Jadi saya pilih sekarang ya Windows 10 Home, langsung klik next. Kalau teman-teman mau lebih bagus ya Windows 10 Pro, tapi saat ini saya pasang Windows 10 saja ya. Kita next. Kalau untuk instalasi Windows, kalau teman-teman belum pernah, teman-teman bisa searching di channel lain, atau apabila teman-teman pengen saya bahas tentang pembahasan tentang instalasi Windows, teman-teman tinggal komen di bawah ya teman-teman, silakan komen, nanti akan kita buatkan ya. Dimulai proses instalasi ya. Kita percepat, tapi setelah saya menggunakan SSD ini, dia instalasinya jadi lebih cepat. Memang terasa perbedaannya dibanding dengan bawaan laptop saya ini sebelumnya. Jadi setelah RAM ditambah, SSD diganti, performanya jadi lebih bagus. Jadi
Jadi serasa laptop yang lebih mahal dengan budget terbatas, budget hemat, kita sudah bisa upgrading laptop kita ke spek yang lebih tinggi. Oke, setelah selesai instalasi, kita lanjutkan dengan pemasangan untuk DVD RW yang eksternal. Jadi saya beli case-nya, case plastik ya teman-teman, itu sekitar 60.000. Ini mereknya cuman dia masih USB 2 ya teman-teman, jadi masih lambat lah. Cuman ini daripada tidak terpakai dan terbuang percuma, jadi saya gunakan sebagai DVD eksternal saja ya, lumayan pasang-pasang CD-CD lagu ya teman-teman. Oke, caranya tinggal kita pasangkan ke case saja. Pertama kita pasangkan bagian ini ke harddisk yang sudah kita copot dari laptop tadi ya, disesuaikan aja ya teman-teman portnya. Pasang dengan baik supaya tidak ada kendala nantinya. Oke, setelah terpasang kita masukkan ke dalam case. Ini cukup mudah teman-teman untuk pemasangannya, tidak terlalu sulit karena hanya plug and play, langsung jadi. Oke, kita pasangkan ke harddisk, ke tempat, ke bagian ini teman-teman, ke bagian plastiknya. Oke, setelah terpasang kita tutup penutup atas. Ini bagian-bagian nanti teman-teman kita pasang belakangan ya, untuk aksesorisnya. Kemudian kita pasangkan untuk USB-nya ya di port yang sudah disediakan sebagai alat untuk input atau transfer data, sehingga nanti bisa kita gunakan sebagai DVD RW eksternal. Bisa digunakan di laptop maupun di PC kita. Ya lumayan teman-teman ya, bisa digunakan untuk memutar lagu atau ya bisa juga instalasi software-software yang masih menggunakan DVD atau kaset. Oke, setelah semuanya terpasang, kita coba tes ya teman-teman di komputer kita. Kita colokkan di USB output atau input laptop atau PC kita.
Kita coba. Oke, setelah dicolokkan kita langsung masuk ke PC atau laptop. Kita coba teman-teman apakah berfungsi atau tidak. Ya, ini pembuktiannya, apakah case ini berfungsi atau tidak. Oke, ternyata berfungsi ya teman-teman, berarti siap untuk digunakan. Oke, sekian dulu tutorial kali ini. Nantikan di tutorial berikutnya. Jika teman-teman suka, klik like dan komen jika ada saran atau kritik, dan sampai jumpa di tutorial selanjutnya. Jangan lupa subscribe ya. Terima kasih.